Čau, vítám vás u našeho úplně nového pořadu, který vzniknul díky společnosti Carvago. A protože Carvago prodává auta, tak tenhle pořad bude nejen o autech, bude o lidech, o jejich názorech, o jejich zajímavých životech. Doufám, že vás to bude bavit. Nemá to být žádný petrolhead content, má to být hlavně zajímavý. Na konci tohohle pořadu vás čeká zajímavá soutěž, takže si to užijte. Breaking the chains, playing with fire, don't rattle the cage, pushing the limit, whatever it takes. This is the moment where legends are made. 3, 2, 1, go. Čau. Minulý týden jsem měl strašně divný rozhovor se svojí holkou. Ty lásko? Přemýšlím, že bych si koupil nový Lambo a ona mi na to řekla tohle. No, uvidíme. Jako nevím, co vidí ona, ale já vidím nový Lambo. No ja vidím typka, že sa snaží flexiť cudzým autom, more. Jo, aby ses Keby si ešte tam značku mal svoju. Čau, Čau, nazdar. Já si legraci, dneska tady máme našeho novýho hosta, Muna. Čau, zdravím ťa. Ahoj. Čau. Díky, že jsi přijel. Určite, a ja som hrozne rád, že ťa vidím. Ty jsi zlatý, a já tebe. Proč tady máme Muna? Protože Mun má naprosto fantastický vozový park různorodý. Co nám k tomu samé můžeš říct, proč tyhle dvě auta? Začal som autom, ktoré bolo aj športové a aj praktické 50-50, bola to Audi A7 a na tomto aute som najazdil 200 000 km a za ten celý čas som pochopil to, že keď človek má na to peniaze, je úplne najideálnejšie mať jedno auto, ktoré je len ale na športovú jazdu a druhé len ale na pohodlné a rodinné povezeníčko. Takže prvá športová varianta bola rozhodne 10-válec italské Lamborghini Huracan Evo a čo sa týka praktickosti a každodenného jazdenia, československá klasika Škoda Superb trojková generácia v benzínu 2.0 TSI. Scháníš auto, zapomeň na bazar. Auta se dneska kupují tak jako jídlo, online. Speciální výběr, všechny auta po celé Evropě, to všechno najdeš na Carvagu. Každý auto ti prověříme a dovezeme tě ho, kam budeš chtít. Takže zapomeň na to, že přijdeš do bazaru. Běž na carvago.com. Super, to dává skvělý smysl. Ale když jsi si kupoval tohle auto, byl hlavní záměr to, že se ti to auto primárně líbí, anebo si chtěl, aby to bylo hlavně vidět, protože je to super reklama pro to, co děláš? Jasné, tak v podstate, ja keďže som youtuber a vydeláva mi pozornosť, tak samozrejme, že tam išlo o tú pozornosť, ale z tej pozornosti mne prichádza automaticky aj radosť. Takže je to kombinácia všetkého možného, takže aj to, že ako to auto, aký má toto auto prejav, ako si ho ja súkromne proste užívam, ale zároveň aj to, ako to dokáže vyčariť úsmev všetkým ľuďom naokolo a koľko pozornosti to berie. Pecka. Ale tohle je strašně drahý auto, na který lidi vydělávají celý život. 20-30 let se prostě dřou, aby si ho mohli koupit. Samé kolik je? 24. Tak to jsi hodně šikovnej. To je super. Jo. Je to nečakané. Ja som začal s YouTubeom 12 rokov dozadu, aby som bol aspoň trošku známy v triede, aby som nebol šikanovaný. A zrazu 12 rokov na to už si proste z toho vydelávam. Je to moja vysnívaná práca a mám nastriehaných niečo cez 20 000 hodín v mojom striehacom programe a niekoľko ďalších tisíciek hodín točenia. Takže jo, je za tým hrozne veľa presedenia za počítačom, ale samozrejme oplatilo sa a vyšlo to. Když jdeš ráno k tomu autu, dělá ti radost? Je to motivujúce. No a proč tohle auto? A vím, že tohle není přesně tvoje auto. To je Jirky. To je Jirky, ale ja mám úplne stejné auto, ako má Jirka. Superb, pretože je to proste česká klasika. Každý druhý človek má toto auto, takže je toto auto anonymné. Konečne nemá moju značku, takže nikto ma nespozná. Môže na tom jazdiť moja priateľka, keď ona ako žena to niekde oškre alebo niečo, nevadí, pretože, chápete, je to levné na opravu. A má to veľmi veľa miesta, hlavne teda keď to je v kombíku, má to viac mesta v kufru ešte ako A7, kde som sa dokázal vyspať a chápeš, som si zložil sedadla, som sa dokázal natiahnuť. Jaký je poměr toho, jak moc teďka jezdíš támhletím autem a jak moc tímhle autem? Kolik času v těch autech vlastně trávíš? Je to také komplikované, pretože užívam si viac jazdu logicky proste v Lambe. Jasne. Proste má to 10-válec, 5,2 liter, má to brutálne zrychlenie, bere to pozornosť. Je to veľmi dobrá prezencia mňa, je to v podstate jazdiaca reklama mojeho mena, keďže mám všade Instagram, SPZ-ku a tak. Ale zároveň Superb je úplne ideálka na dlhé jazdy, na komfortné jazdy, keď chcem zobrať viac ľudí, keď potrebujem ísť do Lidlu, lebo s týmto jazdiť do Lidlu to bolo celkom funny. A dá sa povedať, že je to teraz tak 60%, nie 70%, že som 40%. A to vychází z toho. Takže tak nie. Ale když mluvíš o tom, že to je reklama, a podle mě to je vlastně skvělá reklama, protože to auto je nádherně vidět, tak si vždycky vzpomenu na Adama z Jabka, který má, a určitě jste to viděli, polepený Urus, tak vlastně i nový Lambo.
Umíš si to představit? Udělal bys to tomu autu? Ty vole, Adam je blázen, toto je... Premýšľal som nad tým, že by som si spravil nejaký anime polep, alebo niečo, čo je viac výrazné, ale zatiaľ nie. No, mrkneme se na interiér těch aut, jak to vypadá? Určite, Jo? môžeme ísť na to. Ten kufr je fakt velký. By sme mohli vyskúšať, že koľko to je miesta. Ale vím, kam míříš, každý Čech určitě potřebuje dostat basu piv do auta. Určite, Jo. samozrejme. A my tady máme takový test. Kolik myslíš, že takovýhle bas piv bys tam dostal? Skús to tam hodiť, aby som mal nejakú vizuálnu predstavu. Tak to bude určite 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tyjo, tak 6 bez toho, aby si sklopil sa... Nie, hovno, ešte hore. 6, 9. 9 bas piv. Tak myslím si, že v tomhle indexu asi super vyhraje nad Lambem, co? Same, tak co máš řekneš k interiéru? Co máš na tom autě rád? Co se ti na něm líbí? Takže takto, prešiel som z Audiny do Škodovky, jo. Je trošičku cítiť, že Škodovka je proste o klasu nižšie. Jasne. Ale za tú cenu, proste, čo očakávaš? Proste máš kožený volant, máš vyhrávanie volantu, máš nezávislé topenie, máš vyhrávané sedadla, ventilované sedadla, máš tu proste veľkú riadiacu páku, kde proste nikdy proste nemysneš. Relatívne dosť responsívny infotainment, kde si samozrejme napojíš CarPlay. Tak, teď sedíme ve snu spoustu lidí a spoustu kluků a chlapů. Je to tak, toto je iný level, jo. Toto je super športové auto, to znamená, že na praktickosť sa tieto auta nezameriavajú. Tu už tie materiály sú o niečom inom, jo. Máš tu proste kožu v podstate všade a analogové tlačítka, pretože, chápeš, toto auto nemá žiadne asistenčné systémy, ktoré ti zabrzdia auto a tak ďalej. Má to ESCčko a ABSko, ale ináč proste toto auto úplná vanila, takže pecka, keď si chcete užiť nejakú športovejšiu jazdu. Každý Čech ví, že u Lamborghini je nejlepší kufr. Nebo motor, nebo co to tady vlastně? No, hrozne veľa ľudí si myslí, že kufor je vzadu. Ale ne, vzadu je prosím vás pekne motor. Takže keď mám kamaráta a ide si niečo dať do kufru, ide vzadu a že kámo, kde ideš? Tam je motor more. Takže tu je 10 válec uložený aj s celým výfukovým systémom. Takže celá zadná polovica auta je v podstate len a len konštrukcia motoru a výfukov. Ale kufor sa nachádza vpredu. Čo na ten kufor? Je to 100-litrový kufor, do ktorého sa zmestí kabelka od čaj, zmestí sa tam baťoch a je to v podstate priestor na jednu malú príložnú batožinu, ale toto je italské auto, čo je trochu ironia, lebo telo do toho nedáš, takže na italské auto je to celkom škoda, ale na české využite to môžeme skúsiť, no. Naše asistentka! Ty jsi úžasný, on to zvládá. Můžeš to zkusit? Mne sa fakt zdá, že ono to tam... Myslíš jo? Ty vole, len tak, pár centiakov, vidíš? Pár centiakov. Ty kráso, to je fakt pár centiáků. Jo, to by ste museli vybrať tie piva z tej basy. Tak nic, vypni to, tohle auto si nemůžete koupit. V Čechách nepoužitelný auto. Samé, jaký to je řídit tohle auto? Je to zažitok na 1 000 000 rokov a pre teba je to o dosť väčší zažitok, pretože tie Gčka a ten zvuk a ten pocit, ktorý má z toho auta, tak cítiš o mnoho silnejšie, pretože ja som na toto auto viac zvyknutý, takže počuješ, že proste za tebou je tá konštrukcia toho 10 válcu. Slyšel jsem, že si někde vyprávěl, že to auto má takový jako zajímavý chování, že občas někde stáhneš okýnko a stane se něco jiného. Je to pravda? Má toto auto hrozne moc nevýhod, jo. Napríklad, keď dáš proste, že aby si stiahol okienko dolu, tak niekedy sa stane, že to okienko ide hore. Alebo napríklad, že keď s niekým napríklad voláš, tak ti to len tak vypne hovora. Tak jo, že ako je to auto za XY, ale niektoré veci sú tu vážne veľmi, veľmi podcenené. Tak. To je čistý pocit jízdy. Je to tak. Fakt zážitek. Ale videl som niekde v komentároch, že keď sa takto tvarím pri riadení, no tak asi veľmi to auto neviem ovládať. Ja sa sústredím vážne aj v týchto momentoch, lebo keď som s niekým, tak stále dbám 100% na to, aby všetko bolo bezpečné. Život si nemôžeš kúpiť. Je to tak. Takže ako vážiť si to a byť proste nohami pevne na zemi a hlavne ďakovať proste Bohu za to všetko, čo máš. Amen. Takže tak, dobre. A amen, ideme teraz skúsiť Superban. Superban. Tak samé, teďka sedíme v tvým, no ono není úplně tvoje, že jo? Tohle není Toto tvoje. konkrétně nie, ono úplně stejné. Sedíme v tvém druhém autě. Jaký je pocit z tohohle auta? Co tě na tomhle autě těší, dělá ti radost? Dělá ti na něm něco radost? Toto je také vydýchnutie si proste po tom adrenalíne, ktoré som zažil v predošlom aute, v Lambade. Toto je proste kancelář. Proste na tachometru 50. Nemám dôvod šlapať na pedál, proste 35, 40, 50 proste po Prahe.
uhladená cesta. Tak teď po tom přesednutí z toho Lamba, tak je to hrozný klid. Je teda jako opravdu to neuvěřitelný uklidní. Je tady spoustu prostoru. Jsou tady vlastně pěkný materiály. Přesně tak, jak jsem o tom mluvil, že když se vlastně vezmu ten poměr cena výkon, tak si myslím, že to auto je vlastně jako super. Jo, ten interiér je moc Superb. pěkný. Super. Jsi řekl hrozně zajímavou věc, že vlastně to, co ty děláš, a YouTube tam, kam ho dostal a to, co si vlastně začal dělat, takže ti vlastně jako pomohlo osobnostně, že tě to vlastně jako rozvíjí. Áno, dávalo mi to dôvod sa nad sebou zamyslieť, lebo chápeš, keď máš veľkú popularitu, no tak s veľkou popularitou prichádza veľká zodpovednosť, no takže je tam hrozne veľa momentov, kde mi proste bolo povedané, že hej, správa sa ako kokot, jo, a musí sa zmeniť. Takže ja som trošku viac egoistický človek, mám silnejšie ego, takže v hrozne veľa prípadoch proste nerad zvládam prehry alebo nejaké nedostatky, ale keď sa chcem zlepšovať, no tak musím to urobiť. Je to tak? Tak a protože k hezkým autům patří závody, tak my jsme teďka se Samem před Praga Arénou a jdeme si dát závody v motokárách. Ty jo, prvýkrát v živote idem skúšať motokáry, je to prdel, extrémna. Jirka z Carvaga, když auto, tak Jirka. Ale dosť to ťahá už. Kámo, to úplne mega šmika. Jirko. Československý šampionát. Kluk Zlanden přede mnou. A můj stále vpředu. Ty píčo. To bylo několikrát, to byl takový kousíček, jo, bylo to super. Tak Ja dobrý. akurát hovorím, že ty by si bol 100% lepší čas, ale ja som ťa nepustil. Ale som nepredvídateľný, išiel cikcak. No, já ono to tak je. Ale já jsem to do tebe párkrát aspoň bouchnul ze zadu. Jo, ale ja som si myslel, že to bude nepríjemné, ale nakoniec to je celkom dobrý adrenalín. Je to ale- dobrý, viď? Je to Jo, sranda. jo. Tak máme za sebou motokáry, sami. Máme to za sebou. Díky veľmi pekne, že si ma tam sem zobral, bolo to úžasné, bola to pecka, počúvaj, adrenalín jak nič a som spokojný, ja som za sebou spokojný teda. Co lepšího můžeme slyšet? Bavilo tě to, bylo to dobrý? Extrémne moc, mal som predtým rešpekt, ale išlo to, nadera. To je proste chlapská zabava toto. Je to tak. Sam v tom seděl úplně poprvé, měl 3 kola a jel naprosto neuvěřitelně. Takže jsem klobouk dolů. Díky moc. A byla to fakt sranda. Moc ti děkuju, že jsi přišel, jestli jsi s náma byl. Tak jo, tak snad sa ešte niekedy na motokárach uvidíme. Budeme se moc těšit. Díky Díky moc. moc. Čaute. Tak tohle byl Moon, jeho Lambo a jeho Superb. Doufám, že jste úplně stejně mile překvapený jako já, jak strašně milej a sympatický kluk to je. No a jestli vás cokoliv zajímá, jestli vás něco zaujalo nebo se vám naopak něco nelíbilo, tak nám to napište do komentářů, my vám strašně rádi odpovíme. No a ten, kdo jako první trefí jméno dalšího hosta, dalšího dílu, tak vyhraje speciální věc, náš merch. Takže kdo bude náš další host?